Hatsan, Özgür Kırmızı'yla 212 Av ve Doğa Sporları programını sunar. Evet arkadaşlar, Hatsan'ın sunduğu 212 Av ve Doğa Sporları'nda yine beraberiz. Bugün yine Kırklareli'nde domuz avındayız. Ayhan abimizin misafiriyiz bugün. Şimdi geçelim Ayhan abimizin yanına. Ayhan abi, ne diyorsun abi bugün? Evet, öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün kısmetse Ulukonak Çamlığı'nı ve Ulukonak köyünde bir av yapacağız. Herkese kazasız belasız bir av geçirmek temenni ediyorum. Ben diyeceklerim bu kadar. Ayarsız Orhan abiyi getirdik abi bugün. Bugün ayar yapacağız ona. Yapacak Bugün mıyız? ayar Sıkıntı vereceğiz yok ona. inşallah. Sıkıntı yok. İnşallah bu sefer domuz bizim yerimize avcı çıkar herhalde. Vallahi bilmiyorum, Serkan abi o kadar eğitim verdi abi sana. Bugün atışları görmek istiyoruz. Af yok artık. Iskalamayız artık. Tamam abim, o zaman sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar teker teker tanışalım arkadaşlarla. Kimler yanımızdaymış? Abim tanışalım. Ünsal Erdem. Kırklareli doğumluyum. Avcıyız, ava geldik. Herkese rastgele diyorum. Tamam. Merhabalar. Merhaba. Adım Emre. İstanbul'dan geliyoruz biz buraya hava. Ondan sonra herkese rastgele diyorum. Kazasız belasız, kesiksiz bir av olsun. İnşallah. Ben Asım Akbaş, Ulukonak altındayım. Size rastgele diliyorum. İnşallah ormanımızı rica ediyorum. Bostanlarımızı çok zarar ediyorlar yani. Karpuzlarımızı tam yetiştiriyoruz. Yarama yani kendileri geliyor yarıya bırakıyor, biz yiyemiyoruz yani. Ama bugün de İnşallah. yardım istediler diye geldik zaten. Öyle mi? İnşallah. Bayağı bir kalabalık geldik. İnşallah İnşallah razı gelsin. tarımları kurtaracağız bugün. İnşallah. Abi sen Allah hemen yardımcın çöktün olsun. aşağı. Ben çöktüm, evet. Hoş geldiniz bu arada Hoş diliyorum. bulduk. Ben Aykaç'ıyım. İyi avlar diliyorum. Adım İbrahim Dublacı. Bu kadar. Biz bugün sana bağlıyız. Evet. Hayka konusunda. Bugün domuzları çıkaracağız. Hadi inşallah. Seni tanıyalım abi. Ahmet Beyliman, Kırklareli Kayalı köyündenim. Sağ olsun Cafer abimiz sayesinde çok güzel avlar yapıyoruz. İnşallah. Herkese rastgele diyorum. Sağ ol, teşekkürler. Mustafa abi, sen bizim kuruculardansın. Estağfurullah. Adım Mustafa Arslan. Ali Beyköy, İstanbul Ali Beyköy Avcılık Atıcılık İhtisas Kulübü adına buradayız. Aynı zamanda Safir 212 Doğa Sporları adına inşallah bugün güzel bir av çıkartacağız. Bütün avcılara rastgele diyorum. Kazasız belasız bir av olur. Temennisini iletiyorum. İnşallah, teşekkürler. Abim seni tanıyalım. Güray Güngör, İstanbul'dan geliyoruz. Kırklareli'ne geldik arkadaşlarla tanışmaya, avlanmaya. Herkese kazasız belasız avlar dileriz. İnşallah abim. Genç gel bakalım. Sen de daha yeni eğitim alıyorsun şimdi. Merhaba, ben Enes. Babamla geldim buraya. Burada bütün avcı abilerime hepsine rastgele ve başarılar diliyorum. Kazasız belasız bir av geçirmemiz temenni ederim. Teşekkürler.
Abicim seni tanıyalım. Adım Özdemir Gökbora. Önce herkese kazasız belasız avlar diliyorum rastgele. Ben uzun yıllardır İstanbul'dan Ayhan ve Cafer'e gelirim. Çok eskidir tanışıklığımız. Bugün de kalabalık güzel bir grup olmuş. İnşallah güzel av yaparız. Herkes keyif alır. Siz de güzel çekimler yaparsınız. İnşallah. Galip abi. Merhaba, 212 Av ve Doğa Sporlarından Galip Kabadayı. Bugün Kırklareli'nde misafiriz. Umarım güzel bir av olur, kazasız belasız. Hayırlı avlar olsun. İnşallah. Seyfi abi. Merhaba, 212 Av ve Doğa Sporlarından Seyfi Kabin'de herkese rastgele diyoruz. Bu çok güzel bir domuz avı yapmayı düşünüyoruz bakalım. Hayırlısı. Abicim geldik sana. Abi sen bana hiç gelmeseydin ben çok bağırıyorum, çok konuşuyorum. Herkese rastgele diyorum. Domuzları geçen sefer senin sayende çıkardık Ayka'dan. Yine benim sayemde olacak. Vallahi ben senin dibinden ayrılmam, bilgin olsun. Tamam. Fatih abi. 212 Av ve Doğa Sporlarından Fatih. Her organizasyonda söylediğim gibi rahmetli Aytekin Aykut'un asistanıyım. Arkadaşlar burada bizi davet etmişler. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Misafir olarak geldik. İnşallah kazasız belasız bir av geçer. Akşam kapanışında yine aynı ekiple herkesin yüzü güler bir şekilde kapatırız. Herkese şimdiden rastgele diyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz Fatih abi aynı zamanda doğada yaşam koçu da yapacak bize. Öğretmenlik yapacak orada bize. Eğitimlerini verecek. Haberiniz olsun. Bir 2 ay içerisinde başlayacağız tekrar, değil mi abi? Şimdiden bağlamasını yaptım. Evet, aynen öyle. Şimdiden kilitleyeyim seni, bir daha hareket etme. Tanışalım abi. Akın Özcan. Ben de İstanbul'dan geldim. İstanbul neresinden? Bizden çok İstanbullu var ya. Şişli. Şişli'den. Biz de Bahçeli Evler'den geldik. Evet, Özdemir abilerle beraber geldik. Burada Cafer abi, Ayhan abinin misafiriyiz. Sağ olsunlar bizi davet ettiler. Umarım güzel bir av olur. Ben inanıyorum. Bu kadar güzel ekiple iyi bir av yaparız diye düşünüyorum. Biz denedik. Biz daha önce denedik Ayhan abilerle. Güzel geçti, bakalım bugün de göreceğiz. Muhtarım sana gelelim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Konak Mahalle Muhtarı Necdet Danışan. Ben şimdi bütün avcı arkadaşlara rastgele diyorum. Yalnız domuzun azılarını görüp de namlunun sesini bırakmasınlar. Azıya bakıp da namluyu unutmasınlar. Güzel atsınlar. Burada yaralı azıl domuza bırakmasınlar. Tamam. Tarımlara çok zarar veriyor mu hayvanlar burada? Ya hayvan verecek tabii tarıma zarar. Neyle ver? Ben şu anda elimdeki sokak köpeklerini besliyorum bir aydan beri. Hayırıma. 60'lar bak onları yem aldım. Biz de geçen hafta geldiğimizde 2 çuval mama getirmiştik. Onları iyi. dağıttık. Tabii. Şey yaptık. İnşallah, Ama şimdi inşallah. domuzlara bir bakalım. İnşallah hayırlı silahlar atarsınız. Abim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Cafer Kan'a unutma. Kırklareli'nde domuzlar benden sorulur. Kesinlikle onu biliyoruz. Denedik. Yardımcım Şaban Ataç. Yeni köpek aldık ona. 3.000 dolar aldık hayırlısıyla köpeğimizi. Boramız. Güzel bir av olacak. Ekibim güzel. Herkese rastgele diyorum. Bakalım sonunda çekimlerde bakacağız. Ne olur ne gider. Abim seninle tanışalım. Valla ben oğlumdan Mustafa'dan 3.000 dolarlık köpeklerin güzel bir yerinde yaşıyoruz. Köyümüz güzel. Cafer abiyle tanıştık bu sayede. Güzel bir av olsun. Yarasız belasız, hatasız kazasız. Herkese rastgele. İnşallah. Abim, seninle daha önce de tecrübemiz var. Evet kardeşim hoş geldiniz. Bulduk. Mehmet Evirgen. Kırklareli. Geçen sefer de söyledim sana. Kana kardeşler tartışılmaz. Yaşanır. Kesinlikle abi. Biz yaşadık, bak doyamadık, bir daha geldik. Bu hafta daha çok yaşayacaksınız. İnşallah. Bu hafta daha güzel. Dört Güzel av gözle olsun. bekliyoruz. Güzel av olsun. Hayırlısı. Abim tanışalım. Hüseyin Baran Kırklareli. Herkese razı Sağ olun, teşekkürler. Amcacığım sen nereye kaçıyorsun? Kaçma yok öyle. İhtiyarım, yakışmıyor size. Olur mu? Estağfurullah. Hoş geldiniz. Bütün avcılara başarılar diliyorum. Adın soyadın ne amca? Müstecep Can Bulat. Müstecep Can Bulat. Tanışma memnun oldum amcacığım. Sağ olasın. Genç gel bakalım. Abi Samet Şentürk Kırklareli Devlet Başkanı'nın Ayka görevini üstlendim bugün abi. Ayka'ya gireceğim inşallah. Herkese rastgele. Dikkat et bizim ayarsız gibi ağaca çıkma sonra. Merak etmeyin abi. Kırklareli'nin abi bizden sorulur abi. Tanıştık mı abi seninle? Başkanım. Bak şimdi. Sıkı pozisyonun. Nasıl alacaksın sütüden beri? Ha burundan saldık. O burundan oradan değil mi? Çünkü o burundan beri sarı. Şu defasın yanına 3-5 saldım. Burundan beri oluyor. Abim tanışalım. Akif Seymen Karal Avcıları'nda hoş geldiniz. Esas nokta orası. Avcılara rastgele ederiz. Oradan beri topladım. Selamünaleyküm. Amcacığım tanıyalım seni. Cafer Akbaş, Hacı abi.
Eski avcılardan. Eski avcılardan Değilim biz de yaşandık tamam. Gelen arkadaşlara hepsine hoş geldin deriz. Hayırlı avcılıklar dileriz. Tamam teşekkürler amcacığım. Zafer abi. Özgür'üm hoş geldin. Nasılsın? İyi hoş bulduk abi. Sen nasılsın? İyi hamdolsun. Bugün kırmadın bizi geldin abi. Abi bugün Aytekin abinin bir lafı vardı hatırlıyorsun. Rahmetlinin diri tutacağız dedi yani. Aynen. Biz bakalım bunu bir zorlayalım bugün. Diri tutabilecek mi tutamayacak mıyız? Evet. Tamam abim çok sağ olasın. Haykacı gel haykacı. Arkadaşlar bak bu tehlikelidir bilginiz olsun. Ben Gökay Kamçılı, Kırklareli'nden geliyoruz. Samet sen silahını al. Güzel bir domuz avı diliyoruz inşallah abi. İnşallah. İnşallah abi çıkar da vururuz bunu. Arkadaşlar biz ava başlıyoruz. Herkese rastgele. Evet arkadaşlar şimdi hazırlık yapıyoruz. Fatih abi, arabayı kilitleyince arka bagajı da anahtarla kilitlemem lazım. Tamam mı? Boş ver kavaklıyı sen bakın buraya. Hadi rastgele arkadaşlar. Özdemir abi ben geçiyorum öbür adamların Tamam mı? diziyim. Bagajı da kontrol et. Kilitledim orayı. Ha açtım değil mi şimdi? Dur. Kontrol etme. Evet arkadaşlar başladık. Şimdi Ayhan abiyle beraber hayvanların önüne çıkmaya çalışıyoruz. Ayhan abi ne diyorsun? İnşallah güzel bir hava olur. Bakalım sağda domuz varmış, izlerini görmüş arkadaşlar. Kısmet. Görüyorsunuz biraz zemin kötü. Bu esnada neydi? Ayarsız arkadaşımız da geldi değil mi? Evet Orhan abim Evet. burada. İnşallah bir kazasız belasız bu avımızı bitiririz. İnşallah. Bir sıkıntı olmaz inşallah. Ya Orhan abi benim kafama şu takılıyor abi. Burada ağaç yok seni çıkabileceğin. Ne yapacağız şimdi? Araba ne güne duruyor? Abi arabayı göze kestirmiş. Ben sana söyleyeyim. Arabanın üstüne çıkarız. Kendini. Sorun yok. Yalnız bugün senin ayarlarını yapmak lazım. Ayarsız abi. Yaparız bak. Hallederiz ya. Sorun değil. Bak, geçen hafta sürü tam buradan geçti. Köpekler bu tarafa geldi. Ben aşağı koştum. Benim durduğum yerden sürü tersten içeri girmiş. Kısmet. Şimdi bakalım muhtar bayağı bir söyledi. Ya mahvolduk dedi artık Evet. dedi şu domuzlardan kurtarın bizi. Ziraiye çok zarar veriyorlar evet. Şimdi bakalım bugün bir şeyler yaparsak şey diyor vurun diyor domuzları gelin diyor size diyor çay ısmarlayayım diyor. Çayla kandıramaz bizi o kadar. Sen buradan geçmişsin geçen hafta. Aracı böyle bırakacağız ondan sonra şu yola dizilelim. Köpek sesine göre hareket edeceğiz. Tamam. Köpekler nerede? Köpekleri saldım şu an. Ha, tamam. Orhan abi takoz takılı değil mi onda? Takılı. Bu ikili bu. Ha tamam ikili tamam 10 numara. İkili var bir de beşli var. Allah var. Tek kurşun kullanıyoruz arkadaşlar haberiniz olsun. Evet. Evet abi. Görmeden atmıyoruz. Hedef göster yeter abi. Diyorsun. Hadi bakalım. Bizim burada cezalar da yüksek oluyor yalnız vuramayan. Vuramayana Orhan abi veririm abi. Ödeşiriz. Vuramayana çaylar benden. Tamam Hadi sıkıntı yok. Hadi bakalım. Şimdi şu yola dizilelim Özgür. Tamam. Akşamkiyiz. Ondan önce gezmişler. Dolaşmış var ya. Akşamkiyiz abi.
Aha. Ayakta mı? Ne tarafa gidiyoruz Demir abi? Tamam koşalım. Tamam abi hemen geliyoruz. Çekim yapacağız abi. Tam ne taraftasın sen? Özdemir abi tam ne taraftasın? Geliyorsun. Döndü bu tarafa. Ama köpeğin birini büyük ihtimal kesti, bıyıkladı köpek. Özdemir abi ne taraftasın? Gördüm abi gördüm. Bak domuz vurulmuş. Arkadaşlar bizden önce davrandı. Hayır şey yapmıyorum. Kameraman atla hemen kamerayı. Tamam daha fazla arabaya yanaştırma. Domuz vuruldu. Köpekler biraz çekilsin. Öldüreceğiz. Şu an köpekler yüzünden. Biraz yaklaş. Tamam. Vurduk domuzu. Arkadaşlar. 6-7 tane mermi yedi. Daha yeni ölüyor görüyorsunuz. Sen daha vurayım mı bu? Başındayım. Aynı nereye gidiyorsun? Tamam Fatih. Elinde bir şey yok. Bunu atalım mı arabayı? Atalım mı arabayı? Özdemir abi.
Abim attı atmasaydım ben böyle bir tarafa gidiyorum. Tamam. Hadi. Emre. Bir resmimi çek. Emre çek bir resmini bakayım. Hadi bakalım atalım. Hadi. Köpekler birbirine dalıp ayıralım mı yalnız? Bir dakika bir ayıralım. Bir dakika. Hey! Köpekler abi dalarlar birbirine. Tek. Evet arkadaşlar. Köpek de burada. Yaralı burada mı? Evet. Evet arkadaşlar. Çok kötü kesmiş. Çok kötü kesmiş köpeği görün. Zeynep getir. Cafer Çek. abi deriyi açmış sade ya. Bunu diksek olur burada. Arkadaşlar. Daha deminki domuz. O vurduğumuz domuzun mu yapmış? Evet. Vurduğumuz domuz. Şimdi bunu hemen arkaya atalım. Hemen Köpeği diksinler hemen. diksinler hemen. Akif abi kırılmış ha. Kırmış ya, ayağı kırmış. Kırmış abi üstünü. Gittiğimiz yol var ya, orada toprak çukuru var. Acıyor mu? O çukurdan bu tarafa doğru. Domuzlar burada, çok domuzlar sağda. Ayhan abi öne doğru basıyor ayağı. Yok onda sıkıntı yok. Kırılmamış mı? Hayır sade deriyi almış üstten. Deri sıyırmış. Hop yatarım. Yat yere. Dur Ayaz, dur oğlum, dur Ayaz. Ayaz mı bu gene? Ah domuzun hıncını. Domuzu indirelim buraya be başkan. Domuz insin buraya. Yok be dursun arabanın arkasında abi. Köpek nasıl olur? Cafer! İlk şeyi bırak, gürültüyü. Hemen. Seninki burada. Tamam koyduk. Hadi Ayhan. Hadi. Aykocularla şeyler binsin arabaya gitsinler kalsın. Ayhan ben seni takip ediyorum. Hadi Özlem'i abi takip et. Tamam biz köpeği mi salacağız abi? Şimdi nasıl yapalım ya? Ben köpekleri götürüp bırakacağım. Tamam beraber gidelim bırakalım gelelim. Ayhan aç şu Bir arabayı. dakika be açık kapılar. Bırak Yalçın abi bakacak. Evet arkadaşlar. Yeni Mera'dayız. Şimdi köpekleri salıyoruz. İçeride bir sürü var. GPS'ler zaten üzerine bağlı. Emre koy ver. Hadi oğlum. Vurdun azılıyı neşen yerinde. Aynen. Neşen yerinde abi. Haydi! 250 gram rakıdan sonra azılıyı vurunca ayılıyorsun. Tavsiye ederim herkese. Bu akşam. Haydi! Haydi! Özgür ne tarafta? Ne taraftan geliyor Özgür? Arkadaşlar. Hadi koş arabaya koş. Köpekler kovmaya başladı. Ayarsız nerede? Ayarsız koş! Lan gelsene ayarsız. Hatsa'nın sunduğu 212 Av ve Doğa Sporları reklamlardan sonra devam edecek. Hatsa'nın sunduğu 212 Av ve Doğa Sporları devam ediyor.
Yavaşla. Son hızla Arkadaşlar son hızla hayvanların peşinde gidiyoruz. Bize dağ bayır yetmez. Yeter ki domuz kaçmasın değil mi? Yeter ki hayvan hiçbir şekilde burayı kesmişiz. tüymesin bir yere. Nereden Özdemir abi? Köprü olabilir köpekler. Yatak yapıyorsa girelim. Evet arkadaşlar, şimdi köpeklerin iz nasıl sürüyoruz görün. Özdemir abinin aracından da aynı zamanda görebiliyoruz. Biz de seni ermiş diyorduk abi büyük ihtimalle. Yok, teknolojiden faydalanıyoruz. Yani birazcık bu aletlerin faydasını çok görüyoruz. Hem en büyük dert domuz avcısının köpek beklemekte. Aynen öyle. Biz Ayhan'la Burgazcık'ta geçit ağzında çok köpek bekledik gelsin diye zamanında. Şimdi artık köpeklerin üstüne gidiyoruz ve daha çok posta yapabiliyoruz tuttuğumuz için. Çünkü köpek atladığı zaman postayı gidiyor bu. Aynen. Hadi bekle köpek gelsin. Şimdi hemen topluyoruz köpekleri. İşte ikinci postaya, üçüncü postaya salabiliyoruz. Bir köpek kaybetmiyoruz. Bir de işte köpekleriniz iyiyse, önünde domuz olduğunda biliyorsanız mutlaka önünü kesebiliyorsunuz. Biraz evvel benim yaptığım gibi. Kesinlikle. Dolayısıyla teknoloji iyi bir şey. Teknoloji 10 numara. Şimdi bakalım hayvan çıkacak mı? Gör. Önümüze çıkacak. 400 metre mesafe var aramızda. Grup halinde toplu gidiyor köpekler. Büyük ihtimalle önünde bir sürü var ya da bir tane azılı önüne aldı, devam ediyor. Sesi geliyor köpekler. 350 metre kaldı. Başlayalım. Devam edin, devam edin. Evet arkadaşlar, ekibimiz çok sağlam. Burası da Karahalil Köyü. Şimdi Karahalil Korusu diye bir yer var hemen üst tarafta. Orada bir domuz postası yapacağız. Aldığımız duyumlara göre 2 tane domuz girmiş oraya, izler tazeymiş. Bakalım kısmet. Karahalil Köyü, Zafer abinin köyü mü? Evet abi. Bir şey yapalım ya. Zafer abi, bu Karahalil Köyü senin köyün mü? Evet arkadaşlar, Zafer abinin köyü. Zafer abi de bir 3-4 ay boyunca ava çıkamadı bizimle. Çünkü onun motor tekledi biraz. Kalbine pil taktılar. Ama şimdi yine aramızda. Dedim ona şarjlı pil tak dedim. Şarjlı pil tak dedim. Şarj bittikçe doldururuz dedim. Yok dedi. Yine benim dediğimi yapmadı. İndiğimizde de Zafer abiyle bir konuşma yaparız. Doğma büyüme buralı. Oh! Biz de betonun içinde büyüyoruz İstanbul'da. Durmak yok. Devam. Burada da bol bol çamur görürüm işte. Aynen abi.
mantar bilgimiz olmadığı için hiçbir şekilde yemeğe tenezzül bile etmiyoruz. Çünkü zehirli olabiliyor. Evet arkadaşlar, izi takip ediyoruz. Daha yeni geçmiş. Köpeklerin kokusunu alıyor. Vallahi burada da öyle. Şu an bir tarlaya girdik. Bir tane tarlaya girdik. İz bulduk. Diğerleri zaten bekliyor. Bir iz bulduk, onun peşine gidiyor şimdi. Ayhan abi. Bak öyle gelmiş buradan gitmiş oraya. Olabilir ama bilmiyorum nerede olduğunu çünkü. Haydi. Haydi. Evet arkadaşlar, 2 tane aracımız battı. Sen biraz daha ileriye al abi, diğer aracı da görsün. Gri olanı kurtardılar vinçle. Ama diğeri küllüm battı. Laciverti görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlarımız onu çıkarmaya çalışıyor. Bakın görüyorsunuz kaç yüz metre var arada. Turuncu renk görünüyor direkt. Onun için söylüyoruz arkadaşlarımıza. Kesinlikle turuncu şapka, yelek giyin. Uzakta avcı olduğunu görelim diye. O mesafeden çekemezler abi. Direkt tarlanın içine girmiş o zaman. Evet. Evet arkadaşlar. Av bitti. Avın en güzel yerini şu an yapıyoruz. Sucuk ekmek. Soğuk havada. Başkan sen ne diyorsun bu konuda? Hep bana diyorsun ama. Evet. İyi bir avcılık oldu mu bilmiyorum. Onu da sizin takdirinizde kalmış bir şeydir. Ya sence güzel avcılık oldu mu? Ama bence güzel. Ben gezdim durdum. He? Gezdim durdum. Vurulmuş var mı başkanım? Evet. Vurulmuş bir tane var. 2 tane de yaralı gitti. Yaralı senin yüzünden gitti. Evet. Var mı yaralı? O da oldu. Ne yapacaksın? Ayhan abiyi ne yapacağız? Yani artık sollayacağız gibime geliyor. Boynuz kulağa geçermiş. Evet. Ben olmasam domuz göreceği yokum. Ama şeyde söylüyordun. Brutlayı takip edin diye. Başkanın peşinden ayrılmayın. Köpeği olduğu zaman. Ya köpeği yoksa yanına gitmiyorsun. Kedi mi şimdi? Şimdi yok burada köpek. Ha. Bugün domuz bulamadı bu ara. Macurlar orada 2 tane domuz bugün bu ara. Burada da var. Soktayın. Ha. Ayarsız ne dedi abi domuzu görünce? Bunun daha büyüğü de mi var burada? Bir daha gelmem diyor domuza. Kim diyor? Orhan abi. Orhan abi elindekini at. Orhan abi elindekini at. Bu dedi daha ufağı dedi. Benim o büyüyse o zaman benim işim olmaz dedim. Daha da büyüğü mü var bunun dedi. Hayvan kafa salladıkça Orhan abi geriye doğru atıyor kendini. Savun ben de buraya iyi yaptım. O da güzeldi ya. Emeğinize sağlık. Ben de buradan Almanya'daki dostlara el sallıyorum.
Eyvallah abi. Allah izin Ha, verirse gel- bir ay sonra yanınızdayım zaten. Geldi direkt buraya. Ama av için geldi yani. Allah razı olsun. Balkan yaptı. Evet arkadaşlar, Hatsa'nın sunduğu 212 Av ve Doğa Sporları avımız bugün sona erdi. Görüyorsunuz bir tane kısmetimizde domuz varmış. Onu ancak vurabildik. Zaten görüntülerde de göreceksiniz. Şimdi Ayhan abi, bugün yine geldik. Yine şovunu yaptın bize. Ne Evet diyeceksin abi. abi bu konuda? Güzel bir av oldu. Gene bir köpeğimizi feda ettik bugün. Gene bir köpeğimiz kesildi. Birinci bağımızdan bu güzel azılı bir domuz çıktı işte. Bu domuz vuruldu o da. İkinci ve üçüncü bağımız boş geçti. Bir şey çıkaramadık. Diyeceklerim bu kadar. Gene kazasız belasız güzel bir av atlattık. Çok Bütün şükür. arkadaşlara rastgele. Orhan abi ne diyeceksin bu durumda? Domuzu görünce ben bir daha gelmem dedi domuz Evet, avına. yani bunun daha da büyüğü mü var dedi. Yani biraz güldürdü bizi ama ne yapalım? Maalesef abi bunun daha da büyüğü var burada. Siz kovalayın. Ben arabanın içine otururum. Ne diyeceksin kardeşim? Bugün ilk defa geldin. Aynen, Yavaş yavaş he. ava başlayacağım dedin. Aynen, ben daha ilk defa domuz avına geliyorum burada. Gerçekten bayağı büyük, yani bir domuzun bu kadar büyük olacağını düşünmemiştim. Gerçekten de görmedim zaten. 150-200 kiloya yakın bir domuz galiba. Evet. Ve gerçekten çok zor öldürmüşler. Avlayan abilerimizin hepsinin eline sağlık. Hepsine teşekkür ediyoruz tekrar. Böyle bir şey yaptıkları için. Sen de yavaş yavaş biraz eğitimini al. Ondan sonra tüfekle çıktığını Aynen, görelim. aynen. Ağaç başında görmeyelim daha sonra. Senin nasıl geçti abicim? Çok güzeldi, çok zevkliydi. Buraya geldik Kırklareli'ne. Avcı abilerimiz, arkadaşlarımız misafir ettiler bizi. Her şey çok güzeldi. Memnun kaldık yani. Ya memnun kaldıysan ne mutlu bize. Mustafa abim. Evet, çok güzel bir av oldu. Hava çok soğuktu. Bizi buraya misafir eden, ağırlayan, ekmeğini bölüşen tüm arkadaşlara, avcı dostlara teşekkür ediyorum. Sen kardeşim kaldın öyle aşağıda. Abi güzel ve keyifli bir av oldu. Teşekkür ederim yani. Sağ olun. Eşlik ettiniz abi bize. Haykacılar olmasa bu avı yapamazdık biliyorsun. Aynen abi. Evet. Şimdi gelelim abim sana. Almanya'dan buraya geldin. Hadi domuz avı yapalım dedin. Ya biz orada zaten bir yıl bu sizin televizyonlarına baka baka yani özlem gideriyoruz. Başka türlü olmuyor işte. Gördü, canlısını da gördü bugün. Her an gelemiyoruz, olmuyor. Orada da işlerimiz, güçlerimiz var. Ama çok güzel bir gün geçirdik. Arkadaşları zaten özledik. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Allah daha nice kazasız belasız avlar nasip etsin Amin. arkadaşlarımıza. İnşallah. Sizlere de başarılar diliyorum. Sağ olun. Televizyonunuza Teşekkürler da abi. başarılar. Amcacığım. En yaşlı biz herhalde bu durumda. Yok ya daha dur. Bizden Daha yaşlısı da, Zafer abim var arkanda. bizden yaşlısı da yoktur zannedersem bu arkadaşlarda. Ya arkadaşlara sucuktur bilmem nedir ancak pazarda bugün. Eyvallah Allah razı Bize olsun. başka bir şey çıkmadı ya. Teşekkür ederim. Sağ olun. Amcacığım sen de olmazsan av olmayacak zaten siz olmazsanız. Gençler sağ olsun. Eyvallah sağ olun teşekkürler. Arkadaşlar siz de kaldınız öyle abicim aşağıda. Vallahi biz herkese çok teşekkür ederiz bu av için. Güzel bir av oldu. Herkese rastgele diliyorum. Eyvallah abi. Ben dediğim gibi Haykacığım domuzu çıkaracağım dedim, çıkardım. Allah razı olsun o konuda şey değil. Yani başka denemeye çalıştık, çıkaramadık. Maalesef bizden önce başkaları gelmiş. Sen ne yapıyorsun abi? Torpili direkt hayvanın üstüne mi atıyorsun? Evet, torpili direkt hayvanın üstüne atıyor. Eyvallah abi. Evet. Amcacığım. Senin görüşünü. Evet, ben 50 yılı geçik avcıyım. Bu yıl Trakya'da av çok bol. Yalnız domuz az nedense. Herhalde domuz aşağılara kaydı, yiyecek yok. Çok kar var. Yalnız kaz ördek çok bol. O da güzel yani. Bugün biz de bayağı bir kaz vurduk. Domuz avında olduğumuz için başka havada Onun ateş için ancak etmediğimiz bir tane için. domuz vurabildik. Yoksa bu ekibin hakkı en az 8-10 tane olması lazım. Yeter. Haftaya kalsın. Bir tane öyle Haftaya yavaş kalsın. yavaş şey yapıyoruz. Kalanlar gene bizim olduğu için üzülmüyoruz. Aynen öyle. Teşekkür ediyoruz. Abicim bugün bayağı bir yorduk seni bugün. Görüyorsun ortada iyiydi. Yo, Allah Özdemir Gökboray'ın ellerine sağlık. Allah razı olsun. Bizim Ya, o da batırdı arabayı. Batıracak. Biz yaraladık, o vurdu işte. Bu kadar çıktı.
Kısmet yani, yapacak bir şey yok. Bir köpeğimizi gene görüyorsun, kestirdik. Alıştık zaten, her hafta bir köpek gidiyor. Geçen sefer 3 tane gitmişti. Evet, geçen hafta 2 tane, bu hafta 1 tane. Ama olsun, köpek çok, yedekler var. Fark etmez yani. Veteriner para kazansın. Yok, ben kendim dikiyorum, gerek kalmıyor. gerek kalmıyor. Sen Zafer abi, sen hep kaçıyorsun abim. Gel böyle gel. Zafer abi, ne diyorsun abi bugün işte? Sen 3-5 aydır böyle gelemedin yanımıza. Şimdi Özgür'üm gelemedim, ben bu domuzdan bir elektrik alamıyorum. O yüzden bize şarjı bitmeyen bir ne yapalım? Av değil, bize bir takviye lazım. Takviye yaparız. Cafer'im. Yani Var şimdi abi. Güzel şarj makinesi var bende. evet, şarj değil, baştan biz bataryayı nerede taktıralım? Özgür'den bir yardım ister Özgür. Zafer abim aküyü değiştirdi, kalbe pil taktırdı. Özgür dedi, bundan sonra daha hızlıyım, haberin olsun dedi. Şimdi elektrik alamadık diye bir akü taktırdık. Ben de şarjlı yap dedim abi. Şarjlı Karaliller iyi yaptım. avcıdır. Buradan sesleniyorum gerçekten. Karaliller çok iyi bir avcıdır. O İyi konuda kurşun atarlar, kesinlikle. güzel domuz vurur. Akif abim yok burada ama ne yapayım? Akif şu anda Araba batırdılar, arabayı çekme uğraşıyor. Akif abim olsun. İsa abim rahatsız olduğu için gelemedi. Gerçekten iyi atıcılar. Bize bir yardım ediyorlar burada. Her konuda yardımcı oluyor. Bugün geldi, köpeğini getirdi. Allah razı olsun ya. Teşekkür ederim. Canı gönülden seviyoruz Karalleri. bir av yaptık yani. Şaban Başkanımı da unutmuyorum. Şaban Başkan'a geleceğim birazdan. Bir tane. Onun Ama cezası var zaten. Bora köpeği var. Bora köpeği olsun, selam ver ben. Köpeği için selam veriyorum. Boranın hatırına Boranın hatırına selam veriyorum. Eyvah Şaban abi. Köpeği gitti mi ne yapacağım onu, gözleri görüyor. Adamın etesi var. Amcacığım ne diyorsun bugünkü durumda? Çok güzel avcılık oldu. İzleyenlere teşekkürler ederiz. Öyle bir güzel gün geçirdiğimiz için sizlere de teşekkür ederiz. Sağ olun, teşekkürler. Başkanım, gelelim sana. İlk önce şunu söylemek isterim. Av TV'ye çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Herkes için güzel bir reklam. Var mı? Ben şu Akın'ın köpeği var. Ya biz de senin sayende zaten burada avlanıyoruz. Av TV'ye çok teşekkür ederim. Yani bize teşekkür etmiyorsun, direkt Av TV ediyorsun amca. Evet. Sağ ol. Sağ ol, teşekkürler. Galip abim, nasıl geçti abi bugün? Güzel geçti. Bir tane domuz vuruldu birinci bağda. İkinci, üçüncü bağ boş geçti ama onun dışında mevsim kapanmış olduğu için tavşan gördük. Tavşanı tabii dönemi kapandığı için atış yapmadık. Güzel bir görsel oldu. Çakal gördük. O da domuz avında olduğumuz için onlara da atış yapmadık. Üstümüzden kaz sürüsü geçti. Yani görsel olarak bayağı zengin bir gün geçirdik. Kısmette bir tane domuz varmış, o vuruldu. Bizi burada misafir eden bütün ev sahibi Kırklareli avcı arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. İyi bir gündü, teşekkürler. Fatih abim. Evet, buradaki tüm avcı arkadaşlara, bizi misafir eden avcı arkadaşlara gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Bizim ağırladılar, bizim zahmetimizi çektiler o kadar. Ben buradan yetkililere küçük de olsa bir mesaj vermek istiyorum. Hayvanın zaten az önce videosunu gördüler. 200 kiloluk bir hayvana bize 2 tane fişekle sınırlandırıp bu domuzun karşısına çıkartıyorlar. Bundan sonraki kararlarda biraz daha dikkat edip, yani bizi bu domuzun karşısına en az 2 fişek değil, yani daha makul, daha sayı o kadar şey değil ama biraz daha fazla fişekle şu domuzun karşısında, en azından domuz avı için diyorum, çıkartmaları iyi olur. Onu bir değerlendirsinler. Benim onlardan istediğim o. Benim değil aslında, hangi avcı arkadaşı sorarsanız aynı şeyi söyleyecektir. Yani böyle bir domuzun karşısına 2 fişekle çıkmak herkesi korkutuyor. Kazasız belasız bir gün geçti. En sevindirici olay da odur. Güzel bir domuz vuruldu. Ben Bahtiyar Taşyağan üstadımıza çok teşekkür ediyorum. Hasan'a çok teşekkür ediyorum bize destek verdiği için. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Teşekkürler. Orhan abi. Bugün avımız çok güzel geçti. Çok şükür kazasız belasız bunu da atlattık yani. Abilerimizin bir de kardeşlerimizin ellerine sağlık. Umarım inşallah bir dahaki sefere bol avlar dileriz. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar 212 Av ve Doğa Sporları olarak avımızı bitirdik. Ama şu konuda Fatih abinin değindiği gibi şu takoz olayına sadece domuz için bir çözüm üretin bize. Ya minimum 5 tane değil mi Ayhan abi? Minimum 5 tane fişek koymamız lazım. Biz yardıma gittik arkadaşlara. 5-6 tane fişek attıkları halde hayvan daha yıkılmamıştı. En son gittiğimizde tekrar millet doldurdu. O şekilde yıkabildik hayvanı. Bu kadar, daha diyecek bir şey bulamıyorum zaten. İnşallah bir çözüm üretirler. Herkese teşekkürler. İyi seyirler. Hadi görüşürüz. El sallayalım arkadaşlar. Yakın bir çekim yok. Hatsan 212 Av ve Doğa Sporlarını sundu.